Lúc khâu chuẩn bị người ta bắt đầu đi hái đến bây giờ. Meih gorngv ndeic-yauz kuv bieqc nzengc naaiv loh. Yie kaaix dongh aac. Morn se Ih, za'gengh ndaang gorqv. Dongh morn se ndor mienh gorngv daaih daaih mbiev nziaamv nor wuov. Lungh waaic maah, dongh naaiv mborqv deix jiex gaux zorpc zengv lungh waaic nor, kuaaiv daaih lungh waaic dongh wuov hnoi yie ziux nor video wuov. Naaiv ih hnoi maaih deix mbiauz, mbiauz nzaaih. Mv ndaang guaax. Zinh dorng aqv. Gan zengv ninh mbuo gorngv nor maaiz zuqc dorh nzuonx daaih zuqc bun ninh mbuo i norm ziangh hoc, bun ninh mbuo i norm ziangh hoc cingx daaih nongc duqv benx nor. Meih hiuv duqv nzaaih nyungc niaa? Meih hiuv? Baac, baac se zorqv tutv wuov. Longc se ziouc jangx yie naaic maah. Longc ziouc jangx yiem naaic aqv. Ziouc jangx zorpc zengv naaic hnangv. Laeh, youc ndie. Naaiv se an ndoh aqv. Naaiv se guaih buonc. Duqv oc. Mv ndaangc guaax. Za'gengh haih zoux duqv kuv guaax yaac maeng. Nzaaih diqv dien mingh. Meih haih bieqc sou nyei. Hnangv laeh, sou haih hnangv laeh. Sou haih se hnangv nor. Zungv mingh hiuv duqv nyei sou haih hnangv laeh. Sou motv ni? Mv zeiz mbuo, meih gorngv nduov yie mbuo zungv mingh naaiv. Nor se daav zuqc se daaih zaux nziaauc aqv. Daaih niuv detv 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 duqv naaiv. Zungv mingh naaiv maaih diuv zoux daaih mbuo. Naaiv ih hnoi maiv cunv orqc. Maaih ga'maauv yiem naaic aqv. Deix gaaih. Duqv hnyangx camv aqv. Nzunc mingh caux meih diuv mbuo nyanc hnangv loh. Maiv hiuv zunv deix heuc haaix nyungc nyei ganh waac? Maiv hiuv nor. Meih maiv zeiz doqc lớp 1 aqv. Naaiv, dongh deix se haaix nyungc gorn meih zungv maiv hiuv duqv nor. Mv deix jai heuc nyei. Maiv hiuv. Naaiv yie mangc gaax mangc gaax meih nyei hmien. Guan ziex aqv, meih mv hiuv duqv deix jai heuc haaix nyungc aqv. Ganh waac se heuc zoux haaix nyungc gorn zungv maiv hiuv nor. Doqc lớp 1 zungv. Gorn gaax maah. Mbuo gorngv nzaaux nziaaux meih nyei? Maiv nziaaux nor. Mv deix se aengx heuc zoux gorn gaax gorn maah. Maiv hiuv duqv nor. Ov, ndau mbong wuov norm dorngx cingx daaih maaih camv haac. Naaiv zingh dorngx mutv buatc. Zaaix dorn. Đúng rồi đấy Hà Diệu. Trẻ con đấy. Bạn cũng nói tiếng Dao giỏi phết nhỉ? Đang phơi, đang ủ phân nhá. Đây là mẹ mình. Aengx dangh ninh dauh se ganh waac heuc haaix nyungc? Maiv hiuv. Mv dauh zungv maiv hiuv duqv nor. Daaih mangc diqv dien meih nyei hmien kaaix. Dongh lớp 1 zungv maiv hiuv duqv. Mbuo gorngv nziaaux maiv gaengh nziaaux daaih orqc. À, hôm trước hỏi xong quên mất bạn Hà Triệu ở đâu nhỉ? Tôi sẽ trẻ con. Chắc mình nãy dongh lớp 1 zungv maiv hiuv duqv. Không biết tiếng Kinh là trẻ con, là gà con. Tằm jai se haaix nyungc? Con gà trống. À, tằm jai se heuc con gà trống. Wuov maaih i cuotv tằm jai wuov, huaav nor ni, huaav nor heuc haaix nyungc? Huaav wuov zingh dorng naaic. Nor se heuc con gà trống mbuo huaav wuov. Wuov zingh dorng buatc nyei nor, nor naaiv, se heuc zoux gà trống nyei. Tằm jai wuov, camv meih gorngv wuov naaiv. Nor naaiv. Maiv hiuv. Haiz yie duqv số 1 số 2. Wuov nyanc hnaangx ni. Nyanc hnaangx se heuc haaix nyungc? Ganh waac heuc haaix nyungc? Nyanc hnaangx se tôi mời các bạn ăn cơm. Wuov ndau haaix deix ni? Gaang ndau ndau deix heuc haaix nyungc? Naaiv mv deix heuc haaix nyungc gorngv? Ei, maiv hiuv duqv se tôi mời các bạn ăn cơm aqv. Học lớp 1. Thanh niên cứng học lớp 1. Thôi, tôi cũng mời các bạn ăn cơm. Ih hnoi, hôm nay có những cái món này. Trứng lá ngải. Haaix nyungc? Meih mbuo zorngv wuov oc. Trứng lá ngải với lại bèo dài. Ớt. Với bèo dài. Thêm đỗ đen. Hết. Meih maiv hiuv duqv se tôi mời các bạn ăn cơm aqv. Thanh niên biết mỗi tôi mời các bạn ăn cơm. Ú, meih zanc nyei. Daaih naaiv nzaaux mborqc.